Ну, мұны спектакліне шығырға сұзаған жанлар шақты күттірінді менім керек. Менді шығыр сейлерге, ұқырға яратты франкшы боларак, ойла бірі едім. Мұнды программаға тіріше саушылар екі кіші. Бір саның Ферзер, бір саң Салават, Закевич. Алар бен араласқанда, түрлі форматта, деген мұншалар кеген, айла кеген де, мен деген ақылы фикірлі әйткеш, шығырлар мен дәлелдеп қойайдым де, мәжілістерді, корпоративлардан, елерді. Анан сегенде қарайым, замана шау күмі өзгерді. Филиппин кетмішілі, ұрыс истрасында Филиппин күмар артист, үнділкен күші. Ол әйтейді, әлік, әгерді сәкнен шықсан бұрын 15 жыл өлік, шығыр селі башасан, сені сызғыр бе, құл жауап түшілер, и сәкнеден әбігін шығыр селеуге, бүтін залтын қала. Мәне шында ебір. Анан сен Безруков. Безруфқа қадар мында қазанаке бір кітапы келіп кетті Константин Райкин. Ол 2 сағат бойы, ярты сағат биографиясын сөйлей, һәм сағат ярым шиғыр сөйледі. Жылы-жылы шундай образға кіріп, мен Маккабан кетіп аңа халық, мен деп қарап, шиғыр да сөйлеп болады екен сахнеден. Аннан Безруфты барып қарадым, Безруфтың бүтін формат. Ол енді біз екен аны, оларда музыка кірткен, оларда бибилер кірткен, оларда жырлар кірткен, арада ол Испевит хулиган деген Есенин бойынша шундай программа жасайды. Анан сен қайт, ойладым, ойладым, татарға да керек шындай келіп шығар ма екен деп былтыр шындай бик негене енді шаны шанмас кына 13 апрель күні филармония концерттер залында шығырым туыз залында әдіптерді шақырып, шағырларын шақырып, тәнқидшілерін шақырып шындай шығыр программасы болдырдық. Сіз әлі мені білмейсіз деген. Чөнки мен әрсеге мені білмейсіз, мен енді деген мәзек сөйлеп жерге күнген бір маймал шекілді қабыл етелер, яғни мұнда шығыр сөйлегеш, оның бүтенше, бүтен жатқан ашалар мені, шуңа көре шулай негізденіп, құшылған есім бұл концерт программасына. Аның апрель айында бұл ойынды, мен айтып еттім. 15 апрельде Тоқаймен туған күні, үлген күні, 26-сында туған күні. Ол біз де сатар үшін апрель айы айырым бір шынды шығыр білен суарылған ай, вақыт. Шығырдың өзі сегізе біләннан, біне бүгінге ендікінің мәселен келіп шығуы, милли кітапхана қызметкерлері үлімтәе шықтылар. Әдегіз ұйыштырып қарайық біздері, мұнда шымды бұла кешелер деп. Мен бір іштап кір мұнда шығыш жасым. Мұнда енді студент уақытта ері едім мен ұқырға, кітаплар алайдым. Кітаплар көпшілік спорт турында еді. Қазір мұна бөтен шерек форматта, бөтен ойлар, бөтен қисілер білен келдім. Мұна шуға енді, тағына сәйдірге. Әміне бұл спектакліне есімін шулай мен айттым, сәл мейліміз. Яңалықтан түгел, мен бүтінді мәзек сейлә біргеш, өзімді бүтін яқтан көрсетесі келді. Мен бүтінді фәлсәбі білін шығырланам. Менің ой фикірлер деген негізеніп, кандидат сияза башаған едім, шаға көре. Мұна шында әбірлер бар. Критика келеші үштәсі, мұна шығырлар сейлі башылғаш, танкет езірек. Юмор сөйлегенде түрлі бүтінен да. Ол қатлама кірі үшін, ол кештені молдыр үшін де түрліше, түрлі юморлар сөйлеге тұрып келеді. Өзіңді бірін көрсетір үшін. Әбігін мен көпшілік, халық құп көре, интернетте, инстаграмда бік шынды құплап фикірлер әтірі. Сіз өзіңізді бік мұны құпиярлейсіз ол қазіргі заманда тәлебі бі? Мен өзім инстаграмда отырмында, біздің театрда бар мақсус отдел, енді мені шошы үнен үшін бар нетіре керек, әлбәтті заман тәләбі. Бүгін бітің қалық интернетте отыра, шелтәрлерді, шал болғаш. Тегі ғана су күйінілер менің, олар менің күнделік үшін, мен 95-ші жылдан берілі бәкеде күйінім, олар неген де шыларында кетсәгіз, әшіғыр күйінді ол. Керектен шыққан ай бір. Қазірің заман күшісі шығыр тұңлай ма? Тұңлай. Ол әгер де ол бүгінге сұлмаған болса, бүгін заман шығыр тұрмаса, біз мұнда бүгінге мұнда кешеге болмайды. Менің де программа келіп шықмайды. Мені қамасырла, қашан бола екіншісі, қашан бола тағы. Әмінен сіздің өтенқиділерін әрі бар ма шығыр ұқи білмейді? Шындай шырақ бар. Әйтпішілер бар, мен оның бұсыңға вақыт әткен әрі бардыр, тірліше, кімдер өзінің яқша ұқиынды ойлайдыр. Бүт, майдан кейін кіші қысымдар, ұқысымдар. Әмінен спектакль көр білен, мұна спектакль көрін, оның де ауыр яқылар бар. Спектакль ол көмек, бір аны режиссер, мұна спектакль де сен
Менә һәр көн эшлисең, бүтән чыгышын шигырны беләсең, ул шигырны бәйләргә тиеш, аның темасы булырга тиеш, ул бер темага үрелергә тиеш, елга тиеш, аны темалар арасында инде ни булырга тиеш, алып барырга тиеш, 2 сәгать буе бер үзең. Айырмасында. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.